Kata orang, ngapain jadi ibu rumah tangga? Gak menghasilkan, malah nambah beban suami. Gitu kah? Mari coba kita lihat. Ada nggak makanan yang tiba-tiba bisa matang sendiri di atas meja? Ada nggak anak kecil yang tiba-tiba jadi gede sendiri terus jadi pintar sendiri? Ada nggak rumah berantakan yang terus tiba-tiba jadi rapi sendiri? Atau baju kotor yang tiba-tiba jadi bersih sendiri? Kalau kita mau pakai hitung-hitungan penghasilan harian, bayaran buat urusan barusan itu gede banget loh. Bayangkan berapa banyak uang yang harus dikeluarkan oleh para suami setiap harinya untuk hidangan makanan enak siap santap. Berapa biaya merapikan rumah yang tiap hari udah kayak kapal pecah itu? Atau biaya nyuci buat outfit of the day biar selalu tampak necis di kantor apalagi waktu diupload di sosmed. Bahkan belum lagi biaya mendidik dan membesarkan anak sampai ia dewasa. Mahal. Makanya Umar bin Khattab menghargai betul sosok ibu rumah tangga sebab pilihan tersebut mahal nilainya, apalagi mereka mau melakukannya dengan sukarela. Karenanya tidak ada pekerjaan yang paling besar sedekahnya kecuali para wanita yang menjadi ibu rumah tangga.